Seigneur Dieu, Père bien-aimé et miséricordieux, c'est avec un cœur débordant de gratitude que je viens devant toi en ce nouveau jour. Je te remercie pour ce merveilleux cadeau, pour l'opportunité de recommencer, de respirer profondément et de sentir ton amour inonder mon être. Chaque lever du jour est une preuve de ta bonté, de ta fidélité, de ta grâce qui se renouvelle sur nos vies chaque matin. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Lamentation 3, 22, 23. Seigneur, tu es fidèle, et ta miséricorde se renouvelle dans chaque détail de ce nouveau jour. Alors que le soleil se lève à l'horizon, éclaire nos cœurs de ta présence, Seigneur. Que ta lumière dissipe toute ombre qui oserait reposer sur nous. Que, en ce moment, nous puissions percevoir ton toucher doux, ta sollicitude constante, comme le soleil qui réchauffe doucement la terre. Que ta paix nous enveloppe comme un manteau, calmant nos angoisses, renouvelant nos forces et nous guidant vers un jour de communion avec toi. Tu es notre pasteur et rien ne nous manquera. Psaume 23, 1. Même dans les luttes et les tribulations, nous savons que nous ne sommes pas seuls, car tu es avec nous. Père bien-aimé, je te remercie de me donner la chance de me réveiller et d'ouvrir les yeux sur un nouveau jour. À chaque respiration, je sens ta bonté m'envelopper, me rappelant qu'en toi, je trouve le but, la paix et la force nécessaires pour avancer. C'est le jour que l'Éternel a fait. Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse. Psaume 118, 24. Même si aujourd'hui peut apporter des défis et des afflictions, je choisis de me réjouir en toi, car je sais que tu es en contrôle de tout. Tu es l'auteur et le consommateur de ma foi, et en toi, je trouve consolation et direction pour toutes mes décisions. Toi, Seigneur, qui as fait les cieux et la terre, qui contrôle le parcours des étoiles et les marées de l'océan, tu es le même Dieu qui prend soin de moi avec la même attention et la même tendresse. Quel merveilleux privilège de savoir que le Créateur de tout l'univers, dans toute sa majesté, se soucie de chaque détail de ma vie. Aujourd'hui, je veux commencer ce jour avec un cœur reconnaissant, sachant que tu es le Dieu qui ne m'abandonne jamais et qui ne me laisse jamais. En toi, je trouve la sécurité, car tu es mon refuge et ma forteresse, mon secours bien présent dans la détresse. Psaume 46, 1. Seigneur, en ouvrant mes yeux, que ma première prière soit une prière de soumission. Je veux te remettre tout mon être, mes pensées, mes émotions et mes désirs. Que tout ce que je ferai ce jour soit pour t'honorer et te glorifier. Seigneur, guide-moi dans chaque pas. Que mon esprit soit rempli de ta sagesse et que mon cœur soit rempli de ton amour. Que je sois le reflet de ton caractère, apportant la paix et l'espoir là où que j'aille. En rencontrant ceux qui m'entourent, que je sois porteur de ta lumière, comme tu es la lumière du monde. Père, même si mes yeux sont encore accoutumés au sommeil, que mon esprit soit éveillé pour toi. Je me remets entre tes mains, Seigneur, confiant que tu guideras mes pas dans ce nouveau jour. Que chaque respiration que je prends soit une expression de gratitude pour ta bonté. Aide-moi à voir ce jour avec tes yeux, Seigneur, à ressentir ce que tu ressens, à faire ta volonté et non la mienne. Rappelle-moi que chaque instant est une occasion de refléter ton amour, de faire une différence dans le monde qui m'entoure. Dans ta parole, nous trouvons le réconfort et la direction dont nous avons besoin. En toi, nous trouvons la vraie paix qui dépasse toute compréhension humaine. Lorsque le monde autour de nous nous défiera, nous savons qu'en toi, nous trouverons la force de résister. En toi, nous trouvons le courage de faire face à nos peurs et la tranquillité pour vivre au milieu des tempêtes. Comme l'apôtre Paul l'a dit, « Je puis tout par celui qui me fortifie » Philippiens 4, 13. Avec cette confiance, je remets ma journée entre tes mains. Seigneur, en ce moment de soumission, je te demande de prendre en main mon cœur, que, au fur et à mesure que le jour se déroule,
je me souvienne que ta grâce est sur moi dans chaque acte, chaque mot, chaque décision. Je ne peux rien faire sans toi, mais avec toi je peux tout. Que ton Saint-Esprit me guide à chaque instant, chaque pensée, chaque action. Que je sois sensible à ta voix et que ta paix gouverne mon cœur et mon esprit. Alors que je me prépare pour ce qui est à venir, Seigneur, aide-moi à vivre en harmonie avec ta volonté. Même lorsque les défis surgiront, que je sache que tu es avec moi, me conduisant de ta main forte. Que ma confiance en toi soit inébranlable, sachant que celui qui a commencé en vous une bonne œuvre la perfectionnera jusqu'au jour de Jésus-Christ. Philippiens 1, 6. En toi, Seigneur, je trouve la certitude que tout ce qui se passe dans ma vie a un but éternel. Seigneur, en ce moment de prière, je t'invite à renouveler mon esprit et mon cœur. Purifie-moi de toute inquiétude et de toute anxiété et remplis-moi d'une confiance renouvelée en ton plan parfait. Que, tout au long de ce jour, je sois prêt à entendre ta voix, à reconnaître ta présence dans chaque instant, chaque respiration, chaque geste de bonté. Seigneur, en donnant mes premiers pas du jour, je fais confiance au fait que tu es mon guide, ma forteresse, mon refuge et mon pasteur. En ce nouveau jour, Seigneur, je veux être plus que simplement quelqu'un qui existe. Je veux être celui qui vit avec un but, qui vit pour toi. Je veux que ma vie soit une offrande de louange, une expression de ta gloire. Comme dit ta parole, car tu m'as formé dans le ventre de ma mère, je te rends grâce, car je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont merveilleuses, et cela je le sais parfaitement. Psaume 139, 13, 14. Seigneur, je te remercie parce que, tout comme le soleil se lève sur la terre, tu renouvelles ma vie à chaque nouveau matin. Et maintenant, comme expression de ma confiance et de ma gratitude, je te remets ma journée, Seigneur. Que ta volonté soit faite dans ma vie comme elle est faite dans les cieux. Que je sois ton instrument pour répandre ton amour, ta lumière, ta paix, où que je sois. Que, tout au long de ce jour, je me souvienne constamment que tu es mon guide, ma force et la raison pour laquelle je peux faire face à n'importe quel défi avec courage et foi. Je te remercie pour ce nouveau jour, Seigneur, et je prie pour que tu sois avec moi à chaque pas, aujourd'hui et toujours. Amen. Seigneur Dieu, une fois de plus je viens devant toi, non pas avec des paroles vides ou un cœur arrogant, mais avec une âme brisée et un esprit humilié devant ta grandeur. Aujourd'hui, en ce nouveau matin, je reconnais que je ne suis pas parfait, que dans mon chemin, aussi désireux que je sois de faire le bien, je faillis bien souvent. Ta parole nous enseigne que, si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous trompons nous-mêmes, et la vérité n'est pas en nous. 1 Jean 1, 8. Et en ce moment, Seigneur, je veux être honnête avec toi. Je veux confesser mes faiblesses, mes fautes, les erreurs que j'ai portées jusqu'ici, et te demander de me purifier de toute injustice. Il y a des moments où le poids de l'erreur, de la culpabilité, nous empêche d'avancer, Seigneur. Il y a des moments où la douleur de nos mauvais choix nous paralyse, et souvent, nous nous cachons dans notre propre honte. Lorsque je pense aux paroles que j'ai prononcées, aux actions que j'ai prises, aux décisions faites avec un cœur impulsif ou égoïste, je ne peux m'empêcher de ressentir la tristesse et le regret qui viennent du plus profond de mon être. Crée en moi, ô Dieu, un cœur pur, et renouvelle en moi un esprit droit. Psaume 51, 10. Seigneur, je ne cherche pas seulement le pardon, mais la transformation complète de mon âme. Que ton Saint-Esprit me guide, me purifie, et me libère de l'amertume et de la condamnation qui me hante. Aujourd'hui, je viens devant toi, non seulement pour confesser, mais aussi pour demander de l'aide, pour demander ton rétablissement, Seigneur, car je sais que ce que tu nous as promis est plus grand que n'importe quelle défaillance humaine. Tu as promis que si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous pardonner et nous purifier de toute injustice. 1 Jean 1, 9. Seigneur, je suis certain que ton pardon est disponible pour moi, non pas à cause de ce que je fais ou ne fais pas, mais à cause de ton immense amour pour moi. Merci Seigneur,
de me rappeler que le pardon ne dépend pas de moi, mais de toi. Et qu'en toi, je trouve la guérison pour mon âme brisée. Dans le silence de mon cœur, je te regarde, Seigneur, et je demande, purifie mes motivations. Pardonne-moi pour les moments où j'ai permis à la colère, à l'orgueil ou à la vanité de prendre le contrôle de mes paroles et de mes actions. Pardonne-moi pour m'être éloigné de toi dans les petites choses, pour avoir laissé la précipitation de la vie me distraire de ton amour et de ta présence constante. Lorsque je regarde ma vie quotidienne, je vois tant de domaines où j'ai besoin de ton pardon et de ta restauration. Lorsque je parle trop et écoute trop peu, lorsque je m'accroche à mes propres opinions et ferme mon cœur à la sagesse qui vient de toi, je reconnais que cela m'éloigne de toi et des autres. Seigneur, je sais que les mots que je n'ai pas prononcés, mais que j'ai ressentis dans mon cœur, ont également besoin de ton intervention. Combien de fois ai-je ressenti de la colère et du ressentiment, mais n'ai pas su pardonner? Combien de fois ai-je gardé en moi l'amertume, quand, en réalité, tu m'appelais à vivre en paix avec tous, à libérer le pardon qui guérit et libère? Seigneur, que je ne me souvienne jamais que, comme tu nous as pardonné, nous devons aussi pardonner aux autres. Matthieu 6,14. Que ton pardon coule de moi vers tous autour de moi, guérissant ce qui est brisé, restaurant ce qui a été perdu. Souvent, Seigneur, je me dis que je ne mérite pas ton pardon, que mes erreurs sont trop grandes pour être effacées. Mais aujourd'hui, tu m'as rappelé qu'il n'y a pas de péché trop grand que ton sang ne puisse couvrir. Quand je vois ma vie à la lumière de ta grâce, je reconnais que ton pardon est plus que suffisant pour me purifier de tout mal. Si le Fils vous affranchit, vous serez véritablement libre. Jean 8, 36. Et c'est cette liberté que je cherche aujourd'hui, Seigneur. La liberté qui vient de ton pardon, la liberté qui vient de toi, de ta grâce infinie, qui est capable de me guérir complètement. Seigneur, ce que j'ai le plus besoin maintenant, c'est de ta présence. Plus que des mots, plus que des promesses, plus que tout ce que ce monde peut offrir. J'ai besoin de toi. J'ai besoin que tu renouvelles mon esprit et mon cœur, que tu me montres où je suis encore prisonnier de pensées anciennes, de comportements qui ne t'honorent pas. Seigneur, aide-moi à ne plus vivre sous la condamnation du passé, mais à vivre dans ton pardon, à vivre dans la liberté. Aujourd'hui, je me livre à toi, Seigneur, pour que tu continues l'œuvre que tu as commencée en moi. Seigneur, en reconnaissant mes fautes, en me repentant sincèrement, je me sens touché par ta grâce qui m'enveloppe comme une étreinte chaleureuse et par ta paix qui me calme. Mais je sais qu'il y a encore beaucoup à faire en moi. Je sais que le processus de guérison n'est pas instantané, mais un chemin quotidien. Seigneur, aide-moi à marcher sur ce chemin avec courage, humilité et un cœur sincère. Que ta vérité me guide, que ton esprit me fortifie et que ta sagesse soit la lumière qui éclaire mon chemin. Seigneur Dieu, Père bien-aimé, en commençant ce nouveau jour, je tourne mon cœur vers toi, cherchant ta protection, ta sagesse et ta direction. Nous savons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, et qu'en ta présence, nous trouvons tout ce dont nous avons besoin pour affronter les défis qui se présentent devant nous. Seigneur, chaque matin, tu nous donnes un nouveau départ, et en ce moment, je veux t'offrir chaque partie de mon être, chaque tâche qui m'attend, chaque décision que je dois prendre. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, 1. Et c'est pourquoi je sais que je peux avoir confiance. Tu seras avec moi, me guidant et me protégeant à chaque pas que je ferai. Je te demande, Seigneur, la protection pour mon esprit et pour mon cœur. À l'aube de ce jour, je me trouve vulnérable aux pensées qui peuvent essayer de me détourner de ta volonté. Que les distractions ne me volent pas ma paix, que les anxiétés ne me rendent pas prisonnier de la peur. Seigneur, garde mes pensées, purifie mes intentions et aide-moi à me concentrer sur toi. Car Dieu ne nous a pas donné un esprit de timidité, mais de puissance, d'amour et de sagesse.
Deuxième lettre à Timothée 1, 7. Donne-moi la sagesse pour savoir ce que je dois penser et ce que je dois laisser de côté. Protège mon esprit de toute pensée qui ne vient pas de toi, de toute inquiétude qui n'est pas conforme à ton plan. Que, chaque moment, je choisisse de nourrir mon esprit de tes promesses et non des mensonges que le monde tente de nous faire croire. Seigneur, je te demande aussi la protection pour mes paroles. Souvent, les mots peuvent être une source de blessures ou de vie. Aide-moi à être attentif à ce que je dis, que ma parole reflète ton amour, que mes paroles édifient et ne détruisent pas. Lorsque l'irritation ou la fatigue me feront perdre le contrôle, que ton Saint-Esprit me rappelle de garder mon calme, d'être patient et d'utiliser des mots qui apportent la guérison, non la division. Comme dit Jacques dans sa lettre, la langue aussi est un feu, un monde d'iniquité. Elle souille tout le corps et enflamme le cours de la vie entière. Jacques 3, 6. Seigneur, que ma langue soit un instrument de grâce, qu'elle reflète ta bonté et ta sagesse, afin que je puisse être une bénédiction pour ceux qui m'entourent. Seigneur, je te demande aussi la sagesse pour les tâches du jour. Je sais qu'il y a beaucoup à faire et que les responsabilités peuvent être accablantes. La tâche qui semble simple peut parfois devenir un fardeau, et les petites décisions peuvent devenir de grands dilemmes. Mais en toi, Seigneur, je trouve la direction pour ce que je dois faire. Comme tu as orienté Salomon, l'homme le plus sage de l'histoire, à demander la sagesse, ainsi je crie vers toi. Donne-moi, Seigneur, la sagesse et la compréhension, afin que je sache prendre les bonnes décisions, pour que je ne sois pas perdu dans les distractions, mais que je puisse accomplir avec excellence la mission que tu m'as donnée. Seigneur, chaque pas que je ferai aujourd'hui doit être guidé par ta main. Chaque choix, chaque geste, chaque interaction. Que ta sagesse me remplisse, qu'elle me guide à chaque moment du jour, afin que je sache quoi faire et comment le faire de la meilleure manière. Que ta sagesse me guide dans les moments de doute, lorsque les choix sembleront difficiles et quand les chemins se croiseront. Quand le travail semblera lourd et sans fin, aide-moi à me souvenir que tu es ma force et que dans tout ce que je fais, je peux le faire pour ta gloire. Seigneur, que chaque tâche que je réalise, qu'elle soit simple ou complexe, soit faite avec joie, avec dévouement et avec un cœur reconnaissant, sachant que tout ce que je le fais pour t'honorer. Apprends-moi à être diligent, mais aussi fidèle dans le repos. Donne-moi du discernement pour savoir quand il est temps de travailler et quand il est temps de m'arrêter, de me renouveler et de chercher ta présence. Je te demande aussi la protection pour ma famille, Seigneur. Tu sais combien ils comptent pour moi. Que ta main puissante soit sur chacun d'eux, les guidant, les protégeant et les remplissant de ton amour. Prends soin de ma maison, Seigneur, tant physiquement que spirituellement. Que ton esprit habite parmi nous, apportant l'harmonie, la paix et l'unité. Protège-nous de tout mal, de tout danger, de toute tentation. Que l'ennemi n'ait aucune place dans notre maison, mais que dans chaque recoin, chaque parole, chaque geste, ton amour l'emporte. Comme il est dit dans les Proverbes, si le Seigneur ne bâtit la maison, ceux qui la construisent travaillent en vain. Psaume 127, 1. Seigneur, construis notre maison, construis nos liens, fortifie nos cœurs, afin que nous puissions être le reflet de ta famille, ici sur terre. Et dans mes relations avec les autres, Seigneur, donne-moi la sagesse pour savoir comment agir. Chaque rencontre, chaque interaction est une occasion de refléter ton amour. Quand l'ambiance au travail sera tendue, quand les paroles seront plus dures, Seigneur, aide-moi à être un artisan de paix. Aide-moi à être celui qui apporte le calme, la compréhension et qui offre la grâce. Aide-moi à être celui qui, même au milieu du chaos, porte ta paix où que je sois. Seigneur, tu sais combien notre société devient impersonnelle, pressée et froide. Mais je crois que nous pouvons faire la différence, que nous pouvons être les mains qui se tendent, que nous pouvons être ceux qui s'arrêtent pour écouter, aider,
servir. Donne-moi des yeux attentifs aux besoins des autres, un cœur prêt à servir et des mains prêtes à aider. Seigneur, que ta direction soit claire à chaque instant, surtout lorsque les décisions seront difficiles. Lorsque je me retrouverai à un carrefour où le chemin semblera incertain, aide-moi à faire confiance à ce que tu es mon guide. En toi, je trouve la sécurité. Que je ne perde jamais de vue que tu es mon guide, ma direction, mon rocher ferme dans les incertitudes. Fais confiance au Seigneur de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbe 3, 5, 6. Seigneur, je te fais confiance. Je te fais confiance pour me guider aujourd'hui et toujours. Que ta sagesse m'accompagne non seulement dans les grandes décisions, mais aussi dans les petits moments. Dans les moments de fatigue, aide-moi à me rappeler que tu es ma force. Dans les moments de doute, aide-moi à me rappeler que tu es ma clarté. Dans les moments de confusion, aide-moi à me rappeler que tu es ma paix. Seigneur, aide-moi à toujours me tourner vers toi et que ma dépendance de toi soit toujours plus profonde. Et que, face aux défis de ce jour, je sache que ta grâce est suffisante pour moi. En toi, il n'y a pas de crainte, car tu es ma sécurité. Je te remets chaque pas de ce jour, en ayant confiance que tu guideras mes chemins et qu'à travers toi, je trouverai la paix et la direction. Seigneur, en ce jour, je te demande protection, sagesse et direction. Que chaque instant je puisse vivre selon ta volonté et que ma vie soit le reflet de ton amour et de ta grâce. Au nom de Jésus, je prie. Amen. Seigneur, me voici devant toi en ce nouveau jour, apportant mon cœur, encore sensible, et mon âme, qui désire ta paix. Au milieu des afflictions et des tempêtes de la vie, je sais que c'est en toi que je trouve le repos. Bien que le chemin semble étroit et ardu, je crois que tu es avec moi, et qu'en toi, je trouve non seulement du réconfort, mais aussi de la force et de l'espoir pour continuer. Lorsque les vents de la vie soufflent fort, lorsque les vagues semblent vouloir me submerger, je me tourne vers toi, Seigneur, mon ancre, et je sais que tu me soutiens. Restez tranquille et sachez que je suis Dieu. Psaume 46, verset 10. Tu nous dis, et même au cœur des tempêtes les plus violentes, ta paix est plus grande que toute tribulation. Seigneur, aujourd'hui, je viens te demander une foi ferme, qui ne vacille pas face aux difficultés. Je veux avoir le courage de croire en tes promesses, même lorsque les circonstances essaient de me convaincre du contraire. Quand mes yeux ne voient que des difficultés, que je me souvienne de tes promesses éternelles, qui ne faiblissent pas, qui sont immuables, comme tu es immuable. Tu as promis que tu serais avec moi tous les jours, jusqu'à la fin des temps. Matthieu 28, verset 20. Et c'est cette promesse qui me soutient. Même lorsque mon cœur est fatigué, même lorsque mon âme se sent accablée, je sais que tu es à mes côtés, me guidant, me protégeant, me renouvelant à chaque pas. Seigneur, au milieu des afflictions, je me souviens des paroles de Jacques. Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Jacques 1, versets 2 à 3. Je sais que dans les tribulations, ma foi est mise à l'épreuve, mais je sais aussi que la patience que tu me donnes me prépare à ce qui est à venir. Seigneur, que ma foi ne se détourne pas devant les difficultés, mais qu'elle soit une foi inébranlable, une foi qui se fortifie à chaque lutte, une foi qui grandit à mesure que tu me formes. Que je puisse comprendre que, peu importe à quel point les circonstances te sont difficiles, tu utilises toutes choses pour le bien de ceux qui t'aiment. Romains 8, verset 28. Même lorsque je ne comprends pas pourquoi la douleur survient, je fais confiance à ton dessein divin dans chaque moment. Dans le cœur des difficultés, je me souviens que je ne suis pas abandonné, ni oublié. Je ne suis pas un orphelin, mais je suis ton enfant, et en toi, je trouve du réconfort et de la protection. En toi, mon âme trouve refuge et sécurité, car tu es mon berger, et rien ne me manquera. Psaume 23, verset 1. Même dans les afflictions,
tu me conduis sur ton chemin de justice. Seigneur, donne-moi la foi pour croire que, malgré la lutte, tu as déjà vaincu la mort, et par toi, j'ai aussi la victoire. Mais grâce soit rendue à Dieu, qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. 1 Corinthiens 15, verset 57. Seigneur, que je ne perde jamais de vue la victoire déjà remportée sur la croix. Que, traversant les souffrances, je regarde vers le haut et vois ta puissance, ta grâce, ta victoire sur le mal. Seigneur, je sais que je ne suis pas à l'abri de la souffrance. Les tempêtes de la vie nous frappent souvent sans avertissement, et parfois nous nous sentons petits face à l'ampleur de la bataille. Mais je me souviens, dans ta parole, que la souffrance est temporaire, mais la gloire qui viendra est éternelle. Tu me dis que cette légère et passagère tribulation produit pour nous un poids éternel de gloire, au-delà de toute comparaison. 2 Corinthiens 4, verset 17. Seigneur, bien que les afflictions soient dures et que la douleur semble interminable, je crois que tu travailles en moi, façonnant mon caractère, purifiant mon âme et me préparant pour la gloire éternelle. Je vois au-delà de ce que mes yeux peuvent percevoir, et je vois tes promesses accomplies. Je vois la récompense qui m'attend en toi. Dans ta parole, Seigneur, je trouve refuge, force et sécurité. Lorsque tout autour de moi semble s'effondrer, je m'accroche à ta promesse que rien ne pourra me séparer de ton amour. Romains 8, verset 39. Tu es fidèle, et malgré les tempêtes de la vie, tu ne m'abandonneras jamais. Même lorsque la lutte semble impossible à vaincre, je sais qu'en Christ, je suis plus que vainqueur. Romains 8, verset 37. Seigneur, peu importe la taille de l'affliction, peu importe le poids de la douleur, ton amour est plus grand, ta grâce est suffisante, et tu me donneras la force de surmonter chaque épreuve, de vaincre chaque obstacle. Dans les moments de faiblesse, lorsque je me sentirai faible et sans force pour avancer, je te prie de me rappeler que, quand je suis faible, c'est alors que tu es fort. Comme Paul l'a écrit, « Quand je suis faible, alors je suis fort ». 2 Corinthiens 12, verset 10. Seigneur, que je puisse me rendre à ta force, que je puisse reconnaître que je ne peux rien par moi-même, mais qu'en toi, je peux tout accomplir. Que ta grâce me soit suffisante dans toutes les situations. Lorsque l'affliction me fera sentir que je suis dans une prison, que je sache que tu es ma libération, que tu es la clé qui ouvre toutes les portes. Seigneur, parfois, je ressens comme si j'étais consumé par le poids des difficultés, le fardeau des responsabilités, les préoccupations, les insécurités. Tout cela parfois me fait sentir comme si je sombrais. Mais en toi je trouve le repos. Tu me dis, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, verset 28. Seigneur, je viens à toi maintenant avec tout le fardeau que je porte, et je te le remets. Je ne veux pas porter ce fardeau seul. Je t'accorde ma confiance pour me donner le repos dont mon âme a besoin, pour me donner la force de continuer. En toi, je trouve le soulagement. En toi, je trouve la paix. En marchant tout au long de cette journée, Seigneur, que je garde toujours à l'esprit que ma foi est la clé pour vaincre les afflictions. Peu importe ce que la journée apportera, je sais qu'avec ma foi en toi, je peux surmonter tout. Je sais que les difficultés ne sont pas la fin de l'histoire, mais seulement une partie du voyage. Et ce qui m'attend à la fin du voyage est la victoire éternelle en Jésus-Christ. Seigneur, fortifie ma foi. Aide-moi à te regarder, toi, l'initiateur et le consommateur de ma foi, et à avoir confiance dans tes promesses, car je sais qu'en toi, la victoire est assurée. Et voici la victoire qui triomphe du monde, notre foi. 1 Jean 5, verset 4. Que ma foi soit inébranlable, Seigneur, car tu es fidèle. Aujourd'hui, Seigneur, je renouvelle mon espérance en toi. Même lorsque l'affliction sera grande, je sais que tu es avec moi. Même lorsque les difficultés m'entoureront, je sais que tu as déjà tout vaincu pour moi. Et en toi, je suis plus que vainqueur. En toi, la victoire a déjà été remportée. Que mon espérance soit fondée sur tes promesses éternelles, qui ne failliront jamais,
qui ne se briseront jamais et qui nous conduisent toujours vers un avenir glorieux. Que je vive aujourd'hui et toujours avec la certitude qu'en toi, rien ne peut me séparer de ton amour. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur Dieu, à la fin de cette prière, mon cœur déborde de gratitude. Je te remercie pour un autre matin de vie, pour une autre chance d'être devant toi, d'expérimenter ta miséricorde et ta grâce. Je ne mérite pas ta bonté, mais malgré cela, tu m'aimes d'un amour inconditionnel, un amour sans limite. C'est pourquoi je te remercie non seulement pour les bénédictions visibles, mais aussi pour celles invisibles, pour les transformations silencieuses que seul toi peux réaliser dans mon cœur. Dans ce moment de consécration, Seigneur, je veux te remettre tout ce que je suis et tout ce que j'ai. Chaque pensée, chaque émotion, chaque désir, je les remets entre tes mains, Seigneur. Que ma vie, mes relations, mon travail et tout ce que je suis soient un reflet de ton amour. Je consacre ce jour à toi. Je ne veux pas vivre pour moi-même, mais pour toi, à chaque instant, dans chaque décision, dans chaque geste. Comme l'apôtre Paul l'a dit, tout ce que vous faites, faites-le de tout votre cœur, comme pour le Seigneur, et non pour les hommes. Colossiens 3, 23. Aujourd'hui, Seigneur, je veux vivre pour toi, en te donnant le meilleur de moi-même dans tout ce que je fais. Je consacre mon travail à toi, Seigneur. Tu sais combien parfois il peut être lourd, épuisant et difficile. Tu sais ce qui se passe dans mon cœur lorsque les exigences de la vie deviennent accablantes, lorsque la pression semble impossible à supporter. Mais, Seigneur, je remets tout ce que je fais entre tes mains. Que mes mains, lorsqu'elles travaillent, fassent tout pour ta gloire. Même dans les tâches les plus simples, que je t'honore, que mon cœur soit tourné vers toi et que je sois un reflet de ton caractère dans chaque acte. Je ne veux plus seulement accomplir des obligations, je veux que mon travail soit un acte de culte envers toi. Je consacre aussi ma famille à toi, Seigneur. Chaque membre, chaque relation, chaque dynamique qui existe dans notre maison. Nous savons que la famille est une bénédiction précieuse, mais nous savons aussi qu'elle fait face à des défis, des tensions et des difficultés. Mais Seigneur, aujourd'hui, je remets ma famille entre tes mains. Que tu les guides avec sagesse, que tu protèges notre maison de tout mal et que ta paix règne toujours parmi nous. Comme tu l'as promis, je créerai un nouveau ciel et une nouvelle terre, et la terre ancienne ne sera plus souvenir, elle ne viendra plus au cœur. Ésaïe 65, 17. Je t'implore, Seigneur, que cette restauration commence aujourd'hui dans nos foyers et que nous puissions voir ta gloire se manifester dans nos relations, dans nos conversations, dans notre environnement. Je remets mes enfants entre tes mains, Seigneur. Nous savons que chaque génération fait face à ses propres défis et qu'en tant que parents, nous nous sentons souvent impuissants face aux circonstances. Mais aujourd'hui, Seigneur, je t'implore pour ta protection sur eux, qu'ils grandissent en sagesse, en grâce et dans la crainte du Seigneur. Même dans ce monde chaotique et souvent sans direction, qu'ils puissent marcher fermement dans tes voies. Seigneur, sauve-les, garde-les des tentations et conduis-les vers un avenir rempli d'espoir et de but. Tu es le Dieu qui prend soin de nos enfants et je fais confiance à ta puissance de transformation. Je consacre aussi ma santé et mon corps à toi. Seigneur, tu sais les luttes intérieures, les faiblesses et les tensions que nous ressentons souvent dans nos corps. La douleur physique et l'épuisement émotionnel peuvent nous accabler, mais, Seigneur, je remets tout cela entre tes mains. Comme il est écrit dans ta parole, je suis le Seigneur qui te guérit. Exode 15, 26. Seigneur, guéris mon corps, mon esprit et mon âme. Restaure-moi de l'intérieur et de l'extérieur, afin que je puisse vivre pleinement, sachant que ta puissance restaure toutes choses, y compris ce qui est brisé en moi. Seigneur, je te remets mon avenir. Je sais que l'avenir est incertain, que des défis se profilent, mais je mets ma pleine confiance en toi, sachant que tu, Seigneur des armées, as déjà préparé le chemin pour moi. En toi, je peux me reposer, car tu sais déjà ce que l'avenir nous réserve. Lorsque les peurs et les soucis tenteront de dominer mon esprit,
Rappelle-moi que tu es ma sécurité. Peu importe ce qui vient, Seigneur, je sais qu'en toi, j'ai une espérance qui ne faillit pas, une espérance qui ne déçoit pas. Aujourd'hui, encore une fois, je remets ma vie, mon travail, ma famille et mon avenir entre tes mains, Seigneur, ayant confiance que tu me conduiras tout au long de cette journée. Et Seigneur, je prie pour une transformation continue. Je ne veux pas rester le même. Je veux grandir. Je veux être transformé par toi chaque jour. Je veux être plus semblable à toi, refléter davantage ton amour, être plus fidèle à ton dessein. Comme l'œuvre du potier sur un vase, tu façonnais ma vie, Seigneur, et je te remercie pour chaque transformation, pour chaque ajustement, pour chaque polissage. Ce n'est pas facile, Seigneur, mais je sais que chaque transformation dans ma vie me rend plus semblable à Christ, et c'est pourquoi je me remets entièrement à ton œuvre. Seigneur, je te demande qu'au cours de cette journée, tu me guides dans chaque pas, dans chaque parole, dans chaque décision. Que je puisse vivre avec gratitude, avec un cœur ouvert, un esprit renouvelé. Que je ne perde aucune occasion de t'honorer, de te glorifier dans tout ce que je fais. Et lorsque la fatigue ou les difficultés viendront, rappelle-moi que tu es avec moi, que tu es ma force, mon refuge et ma forteresse. Seigneur, dans mon cœur, je me déclare prêt à vivre cette journée avec foi et confiance en toi. Je crois qu'en dépit des circonstances difficiles, tu me soutiendras et me conduiras jusqu'à la fin, avec victoire. Aujourd'hui, comme tous les jours, je remets ma vie entre tes mains, sachant que tu es digne de toute confiance, amour et engagement. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur Dieu, en ce moment où je me tourne vers toi, non seulement avec gratitude et engagement personnel, mais aussi avec compassion pour les autres, je veux intercéder pour ceux qui souffrent, pour ceux qui ont besoin de réconfort, de guérison et de libération. Dans mon cœur, je ressens un besoin profond d'intercéder pour ceux qui sont perdus, malades, endeuillés ou affligés. Seigneur, tu nous as enseigné à aimer notre prochain comme nous-mêmes, et c'est par cet amour que je viens devant toi, pour supplier pour le salut des âmes, la guérison des corps et le réconfort des cœurs qui pleurent. Tout d'abord, Seigneur, je t'implore pour ceux qui ne te connaissent pas encore, pour ceux qui sont éloignés de toi et qui n'ont pas encore trouvé la vérité qui libère. Tu sais, Seigneur, qu'en ce monde rempli de douleurs, d'angoisse et d'incertitude, beaucoup se perdent, beaucoup cherchent un sens dans des choses qui sont éphémères et sans valeur. Seigneur, je te prie de tout mon cœur, répands ta lumière sur ceux qui sont dans les ténèbres. Que ton Saint-Esprit touche leur cœur et ouvre leurs yeux à la salvation qui existe uniquement en Jésus-Christ. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Jean 3, 16. Seigneur, que cette promesse se réalise dans la vie de ceux qui sont loin de toi, et qu'ils puissent expérimenter ton amour rédempteur. Je t'implore, Seigneur, pour le salut de ceux qui n'ont pas encore compris ton sacrifice sur la croix, qui n'ont pas encore saisi la profondeur de ton pardon. Seigneur, touche ces vies avec la puissance de ton amour. Que même dans les situations les plus difficiles, même dans les nuits les plus sombres, ils puissent voir ta lumière briller, les appelant vers toi. Que ceux qui vivent dans le désespoir ou la solitude puissent ressentir ta présence, et que leur cœur soit incliné à écouter ta voix disant « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous soulagerai. » Matthieu 11.28. Seigneur, apporte le salut aux perdus et donne-leur une nouvelle vie en Christ. Seigneur, je t'implore également pour les malades, pour ceux dont les corps souffrent, que ce soit à cause de maladies physiques ou de blessures émotionnelles. Tu es le Dieu qui guérit, et en toi, nous trouvons notre guérison. Je suis l'Éternel, celui qui te guérit. Exode 15, 26. Seigneur, nous croyons en ta puissance de guérison et nous te demandons de tendre ta main puissante sur ceux qui sont malades. Que tu puisses toucher chaque partie de leur corps, apportant restauration, soulagement et force. Guéris, Seigneur, ceux qui affrontent des luttes physiques intenses.
et aussi ceux qui luttent contre des maladies mentales et émotionnelles. Tu connais la profondeur de la souffrance humaine, Seigneur, et nous te demandons, dans ta miséricorde, de les relever, de les fortifier et de les restaurer avec ta grâce. Je t'implore pour ceux qui sont dans les hôpitaux, dans les cliniques et même dans leurs maisons, attendant un miracle. Seigneur, que ta puissance de guérison se manifeste dans leur vie, touche leurs esprits, touche leur corps et apporte soulagement à leurs souffrances. Que les médecins et infirmiers soient des instruments de ta guérison, guidés par ta sagesse, mais que surtout, les cœurs des malades ressentent ta présence réconfortante. Seigneur, répands sur eux ta paix, une paix qui surpasse toute compréhension et qui gardera leur cœur et leurs esprits en Christ Jésus. Philippiens 4:7. Seigneur, je t'intercède aussi pour ceux qui sont dans le deuil, pour ceux qui ont perdu des êtres chers et qui sont plongés dans la douleur du manque et du vide. Tu sais combien la perte est douloureuse et combien le cœur saigne lorsque nous nous séparons de ceux que nous aimons. Seigneur, envoie ton Saint-Esprit consolateur, celui qui nous enveloppe de ta paix, afin que les affligés trouvent du réconfort. Que ces personnes ressentent tes bras d'amour et que même au milieu de la douleur, elles puissent percevoir tes soins. Que ceux qui sont en deuil puissent expérimenter la vérité, que tu ne nous laisses jamais seuls, que tu es le Dieu qui essuie les larmes, qui apaise les cœurs brisés et qui apporte du réconfort. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, 18. Que ce réconfort divin soit versé sur tous ceux qui sont dans le deuil et que, même dans la douleur, ils trouvent l'espoir de la vie éternelle que nous avons en toi. Seigneur, je t'implore aussi pour ceux qui sont dans l'affliction émotionnelle, pour ceux qui se sentent sans espoir, accablés par les difficultés de la vie, par la pression des responsabilités quotidiennes, par la solitude et l'angoisse. Seigneur, tu es le Dieu de l'espoir, et je te demande de remplir ces cœurs de ta paix qui n'a pas de sens, qui dépasse les circonstances. Comme le dit ta parole, celui qui habite dans le lieu secret du Très-Haut, sous l'ombre du Tout-Puissant, reposera. Psaume 90, 1. Que ces cœurs affligés trouvent du repos en toi, Seigneur, et que ta présence les enveloppe de réconfort et de force. Je t'implore également pour ceux qui sont perdus dans leurs vices, dans leur dépendance, qui se sont éloignés de toi et vivent en cherchant des solutions temporaires. Tu sais à quel point l'esclavage des vices est grand, comment ils enchaînent l'esprit et le corps. Seigneur, libère ces vies, touche les cœurs de ceux qui sont prisonniers, Seigneur, et brise les chaînes qui les retiennent. Seigneur, qu'ils puissent expérimenter la véritable liberté que tu es seul à pouvoir offrir. Qu'ils puissent ressentir ton toucher et être libérés de la prison du péché et du vice. Comme le dit ta parole, si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Jean 8, 36. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui sont dans des situations de grande nécessité, qu'elles soient matérielles ou spirituelles. Tu sais qui ils sont, tu connais les cœurs et les besoins de chacun. Seigneur, pourvois aux besoins des nécessiteux. Que les cœurs généreux soient touchés pour aider, que les ressources nécessaires parviennent à ces vies, et que surtout, ils ressentent ton amour et ta providence à chaque étape de leur chemin. Seigneur, ne nous laisse jamais dans le besoin, car nous savons que tu es le Dieu qui pourvoit abondamment. Enfin, Seigneur, je prie pour tous ceux qui luttent dans leur bataille quotidienne, pour ceux qui font face à des difficultés invisibles, ces luttes que personne ne voit, mais qui pèsent profondément dans leur cœur. Seigneur, tu connais les désirs secrets, les angoisses et les préoccupations que personne d'autre ne connaît. Je te prie, dans ta miséricorde infinie, de toucher ces cœurs et de leur donner la force de continuer, qu'ils ressentent ta présence d'une manière puissante et que, au milieu de la lutte, ils trouvent le repos en toi. Seigneur, je prie pour tous ces êtres, confiant que tu es fidèle pour écouter et répondre, que tu es puissant pour sauver, guérir et restaurer.
Il n'y a rien d'impossible pour toi. Car je sais les projets que j'ai formés à votre égard, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, pour vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, 11. Seigneur, mets dans nos cœurs la certitude que tu as le contrôle sur toutes choses, et qu'en même temps que nous faisons face à l'affliction, il y a de l'espoir en toi. Au nom de Jésus, je prie. Amen. Seigneur Dieu, Créateur des cieux et de la terre, en ouvrant mes yeux pour ce nouveau jour, mon âme se remplit de louanges et de gratitude pour ton œuvre merveilleuse. Il n'y a pas de mots suffisants pour exprimer combien tu es grand, Seigneur. Ce que je vois autour de moi, le ciel, les montagnes, la mer, les arbres, les champs, tout cela reflète ta majesté, ta beauté incomparable. Les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 19, 1. En regardant l'immensité du ciel, je vois le reflet de ta grandeur, de ta puissance créatrice qui a façonné tout ce qui existe. Toi, Seigneur, qui, dans ta sagesse infinie, a créé chaque étoile, chaque nuage, chaque fleur et chaque arbre, nous accorde le don de contempler ta création à chaque aube. Le ciel, qui se pare de couleurs différentes chaque jour, est une toile vivante peinte par ta main. Le soleil, qui se lève à l'horizon, nous rappelle ta fidélité. Comme tu l'as dit, le soleil se lève avec la guérison dans ses rayons. Malachie 4, 2. Et ainsi, chaque matin, ton soleil nous apporte lumière, chaleur et vie, tout comme toi, Seigneur, éclaire nos vies avec ta grâce. Seigneur, en regardant les arbres, je vois ta majesté dans chaque feuille qui danse doucement au vent, entendant le son de la nature comme une chanson de louange à toi. La nature, dans sa perfection, nous apprend à te faire confiance, car tout comme tu prends soin de chaque branche, de chaque goutte d'eau, tu prends aussi soin de nous. Les oiseaux qui volent dans le ciel, chantant, comme s'ils louaient ton nom, nous rappellent qu'à chaque battement de leurs ailes, à chaque mélodie, tu es présent. Comme le dit ta parole, regardez les oiseaux du ciel. Ils ne sèment, ni ne moissonnent, ils ne recueillent pas dans des greniers. Pourtant, votre Père céleste les nourrit. Matthieu 6, 26. Seigneur, que nous puissions apprendre de la simplicité de la nature à te faire confiance pour chaque besoin de notre cœur. Je te loue, Seigneur, pour la grandeur de ta création, mais aussi pour les petites bénédictions invisibles que nous prenons souvent pour acquises. Comme tu l'as dit, ne vantons pas 2 moineaux pour un sou, et pourtant, aucun d'eux ne tombe à terre sans la volonté de votre Père. Matthieu 10, 29. Même dans les choses les plus simples, comme le vol d'un oiseau ou l'épanouissement d'une fleur, je vois ta présence, je vois ta bonté qui se révèle dans tout ce que tu as créé. Seigneur, combien de fois oublions-nous de te louer pour ces bénédictions quotidiennes, pour les petits miracles qui se produisent autour de nous, pour les dons silencieux qui passent inaperçus. Que nos yeux s'ouvrent pour percevoir ta main en tout, et qu'en contemplant ta création, notre cœur se remplisse d'adoration. Merci, Seigneur, pour toutes les merveilles que ton amour a mises devant nos yeux. La beauté des fleurs, l'immensité des océans, l'éclat des étoiles, la tranquillité de l'aube, tout cela sont des manifestations de ton caractère, de ton amour inconditionnel et de ta générosité. Seigneur, que, en contemplant ta création, nous puissions voir en tout cela le reflet de ton amour et de ta puissance. Que nous puissions toujours nous rappeler que tu nous as créés à ton image et à ta ressemblance, et que dans chaque partie de ta création, ton amour est présent, nous enveloppant, nous soutenant et nous guidant. Seigneur, je te loue non seulement pour ce qui est visible, mais aussi pour l'invisible, pour les bénédictions que nous ne pouvons pas voir, mais que nous ressentons profondément dans nos cœurs. Ta paix, qui surpasse toute intelligence, est un don que seuls ceux qui te connaissent peuvent comprendre. La joie qui jaillit des profondeurs de l'âme, même dans les moments difficiles, est un reflet de ta présence constante dans nos vies. Seigneur, dans les moments les plus difficiles, lorsque le vent de l'adversité souffle fort, lorsque la nuit noire semble sans fin, nous savons que tu es avec nous. Comme le dit ta parole, le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien.
Il me fait reposer dans des prés verdoyants. Il me conduit près des eaux paisibles. Psaume 23, 1, 2. Seigneur, en toi, nous trouvons le repos, le renouvellement et l'assurance que, au milieu des difficultés, tu es notre rocher solide. Je te loue, Seigneur, non seulement pour nous avoir donné la création, mais aussi pour la promesse que tout ce que tu as fait est bon. Ta création, dans sa perfection, est un reflet de ta perfection. Quand nous regardons les cieux, la terre, les eaux, nous voyons ta main créatrice et aimante. Tu as tout fait avec un but, et ce but est pour ta gloire. Seigneur, aide-nous à reconnaître ta grandeur dans toutes choses, que nous puissions, chaque matin, non seulement voir la beauté de ce qui a été fait, mais aussi nous rappeler que tout a été créé pour te glorifier. Seigneur, que, en voyant le monde autour de moi, mon âme soit en paix, sachant que tout est sous ton contrôle. Tu es le Créateur, le soutien, le souverain de toutes choses. Rien ne se passe sans ta permission, et tout ce que tu as créé est bon. Que je ne perde jamais de vue ta majesté, que je ne perde jamais de vue que tu es le Dieu qui soutient la création, et que chaque partie de celle-ci révèle ta bonté, ta sagesse et ton amour infini. Je te loue, Seigneur, pour nous avoir donné non seulement la nature, mais aussi le don de la vie éternelle par ton Fils Jésus-Christ. Que, en contemplant les merveilles que tu as créées, nous nous souvenions toujours du plus grand miracle de tous, le salut que tu nous offres. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais ait la vie éternelle. Jean 3, 16. La création est ta signature dans l'univers, mais le salut est ta signature dans le cœur de l'homme. Seigneur, en regardant ta création, je vois non seulement la beauté visible, mais aussi ta main invisible, guidant, soutenant et renouvelant. Je te loue, Seigneur, pour être le Créateur qui se soucie de chaque détail de ma vie, qui m'aime d'un amour si profond, qu'il m'a donné tout ce dont j'ai besoin pour vivre selon ton but. Que je ne perde jamais de vue ta grandeur, que je puisse toujours regarder ta création et voir ta main dans tout. Seigneur, aujourd'hui, en regardant le ciel, les montagnes, la nature autour de moi, que mon cœur se remplisse de louanges, que dans chaque détail de la création, je puisse te voir et glorifier ton nom, que je me souvienne toujours que, tout comme tu as créé le monde, tu m'as aussi créé avec un but, et que, en marchant à travers ce jour, je ne perde jamais de vue que, dans tout ce que je vois, dans tout ce que je touche, tu es la raison de tout. Au nom de Jésus, je prie. Amen. Seigneur Dieu, en me levant ce matin, je me tourne vers toi avec un cœur humble et rempli de gratitude, reconnaissant qu'en dehors de toi, je ne peux rien faire. Tu es la source de toute ma force, et c'est ta présence qui me soutient. Aujourd'hui, Seigneur, je te demande de me fortifier spirituellement, afin que je puisse résister aux tentations, maintenir mon intégrité et demeurer fidèle à toi en tout temps. Dans un monde rempli de distractions, de défis et d'épreuves, je sais que c'est en toi que je trouve la véritable force pour suivre le chemin que tu as préparé pour moi. Seigneur, je sais que la vie chrétienne n'est pas facile. Les tentations sont autour de nous, et souvent la pression du monde, la recherche d'acceptation, les distractions et même mes propres faiblesses peuvent tenter de détourner mon regard de toi. Mais, Seigneur, je t'implore de me fortifier spirituellement. Je te demande qu'à chaque étape de ce jour, tu me donnes la sagesse et la force nécessaires pour garder les yeux fixés sur toi. Comme l'apôtre Paul l'a dit, « Je puis tout par celui qui me fortifie » Philippiens 4, 13. Seigneur, fortifie-moi de l'intérieur, car je sais qu'en dehors de toi je suis faible, mais avec toi, je suis plus que vainqueur. Je te demande, Seigneur, de me donner la force de résister aux tentations qui surgiront tout au long de la journée. Tu sais les domaines où je suis le plus vulnérable, là où mes faiblesses peuvent être exploitées. Tu sais les pensées, les émotions et les désirs qui souvent m'éloignent de toi. Mais, Seigneur,
je sais que ta grâce est suffisante pour moi. Tu as promis que tu ne permettras pas que nous soyons tentés au-delà de nos forces. 1 Corinthiens 10, 13. Lorsque la tentation viendra, Seigneur, accorde-moi le discernement et la force pour résister, pour ne pas céder à la pression du moment, mais pour affermir mon cœur en toi et dans tes promesses. Que ta parole soit mon bouclier et que, comme Jésus, je puisse répondre à la tentation par la vérité des Écritures. Seigneur, fortifie mon intégrité. Nous savons qu'en tant que disciples de Christ, nous sommes appelés à être la lumière du monde, à vivre selon tes principes, même lorsque le monde autour de nous dit qu'il est plus facile de faire le contraire. Que je ne cède jamais à la tentation de ressembler aux autres, mais que je vive avec fermeté et courage, suivant ta volonté et non la mienne. Que mes actions, mes paroles et mes pensées reflètent ta sainteté, afin que ton nom soit glorifié en tout ce que je fais. Seigneur, je prie pour que mon intégrité soit préservée, même lorsque personne ne regarde, car je sais que tu vois toutes choses, et je veux vivre pour t'agréer, et non pour plaire aux hommes. Lorsque la peur, le doute ou l'insécurité surgissent, Seigneur, fortifie ma foi. Tu es le Dieu qui ne faillit jamais, et en toi, je peux avoir une confiance totale. Dans les moments de faiblesse spirituelle, lorsque je me sentirai découragé ou incertain de ce que l'avenir réserve, je veux me rappeler de tes promesses. Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvelleront leurs forces. Ils s'élèveront avec des ailes comme les aigles. Ils courront et ne se fatigueront pas. Ils marcheront et ne se lasseront pas. Ésaïe 40, 30 et 1. Seigneur, en toi, je trouve mon renouvellement. Donne-moi la foi pour croire qu'en chaque situation, tu es avec moi, me guidant, me fortifiant et me préparant à surmonter les difficultés qui se présenteront. Seigneur, aide-moi à me rappeler que tu es ma force en toutes circonstances. Lorsque les difficultés sembleront trop grandes, lorsque le découragement tentera de me consumer, que je regarde vers toi et me souvienne que tu es plus grand que n'importe quel défi. Je sais que tu ne me laisseras pas faire face à ce que je ne peux supporter. Lorsque les tentations, les épreuves ou les difficultés sembleront insurmontables, Seigneur, aide-moi à me souvenir que la victoire a déjà été remportée à la croix. Comme le dit ta parole, celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, 4. Seigneur, fortifie-moi pour demeurer ferme dans la foi, sachant que la victoire est déjà nôtre en Christ Jésus. Seigneur, je te demande également de fortifier mon esprit et mon cœur pour que je vive avec un but et une détermination. Que je ne me laisse pas entraîner par les courants du monde, les opinions et les modes qui vont et viennent, mais que mon esprit soit renouvelé, comme il est écrit. Ne vous conformez pas à ce siècle, mais soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence. Romains 12, 2. Seigneur, donne-moi la sagesse de choisir les pensées qui me rapprochent de toi. Accorde-moi le discernement pour percevoir les mensonges de l'ennemi et rejeter toute pensée qui ne soit pas selon ta volonté. Je te demande, Seigneur, de me rendre capable de vivre avec courage, même dans les moments de pression. Je sais que la marche chrétienne exige souvent du courage pour faire ce qui est juste, même lorsque ce n'est pas populaire ou confortable. Seigneur, donne-moi le courage de rester ferme dans ma foi, même face aux épreuves. Que j'aie le courage d'être un exemple d'intégrité, d'honnêteté, de compassion et d'amour pour ceux qui m'entourent. Comme l'apôtre Paul l'a dit à Timothée, car Dieu ne nous a pas donné un esprit de timidité, mais de puissance, d'amour et de maîtrise de soi. 2 Timothée 1, 7. Seigneur, que je vive selon ton esprit, avec courage, avec amour et avec maîtrise de soi. Seigneur, je te demande aussi aujourd'hui un cœur prêt à pardonner, à aimer et à servir. Je sais que, souvent, les relations peuvent être difficiles et la tentation de se détourner ou de ressentir du ressentiment est grande. Mais, Seigneur, donne-moi un esprit de réconciliation, que je puisse pardonner comme tu m'as pardonné, et que mon cœur soit rempli d'amour et de compassion pour ceux qui m'entourent. Seigneur, fortifie-moi pour que je sois un artisan de paix, apportant l'harmonie, la compréhension
et reflétant ton caractère dans toutes mes relations. Que ma vie soit une expression de pardon, d'humilité et de compassion, pour que ton nom soit glorifié. Aujourd'hui, Seigneur, je te demande de me fortifier dans toutes les zones de ma vie, afin que je puisse résister à la tentation, maintenir mon intégrité, vivre avec sagesse et rester fidèle à toi. Dans tout ce que je ferai, je veux t'honorer. Dans les moments de lutte, je veux t'adorer, sachant que ta force est en moi, me fortifiant pour surmonter. Comme l'apôtre Paul l'a dit, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ?» Romains 8, 31. Seigneur, je mets ma confiance en toi, je sais que tu es avec moi, et avec ta force, je peux affronter tous les défis que ce jour apportera. Fortifie-moi, Seigneur, aujourd'hui et toujours, afin que je puisse être plus semblable à Christ, pour que ma vie soit un reflet de ton amour et de ta vérité. Et que, en regardant ce jour, je sache, avec certitude, que ta force est suffisante pour me fortifier, que même dans mes faiblesses, tu es fort. Au nom de Jésus, je prie. Amen. Seigneur Dieu, en ce moment, je me tourne vers toi avec un cœur plein de désir pour la paix que seul toi peux donner. Au milieu du tourbillon de mes émotions, du chaos du quotidien et des tribulations qui semblent ne jamais finir, je prie pour ta paix, cette paix qui dépasse toute compréhension, qui nous entoure de telle manière que rien dans ce monde ne peut l'enlever. Seigneur, tu nous as promis. Je vous laisse la paix, ma paix je vous la donne. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble pas et ne s'alarme pas. Jean 14, 27. En toi, Seigneur, je trouve la paix que le monde ne peut offrir. Et c'est cette paix, maintenant, de tout mon cœur. Je prie pour qu'elle remplisse mon âme et m'entoure en ce nouveau jour. Seigneur, nous savons que la vie nous apporte souvent des épreuves. Tu nous as toi-même avertis, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et, malgré les difficultés auxquelles nous faisons face, tu nous assures qu'en toi, nous trouvons la vraie paix. Seigneur, dans mon cœur, je sais que je ne peux pas trouver cette paix par mes propres forces. Le monde m'offre des distractions temporaires, mais aucune d'elles ne comble le vide de l'âme. Seul en toi, Seigneur, je peux vraiment trouver le repos. Seul en toi, mon âme peut trouver la sérénité. Que tout au long de ce jour, mon esprit se souvienne que, parmi tout, tu es mon abri et ma forteresse, ma sécurité dans les temps de crise. Je te prie, Seigneur, de me donner une paix qui me protège de toute anxiété. Tu sais combien l'anxiété me consume, combien de fois je suis tenté de m'inquiéter de ce que l'avenir pourrait apporter, des défis que je n'ai pas encore rencontrés, des questions que je ne peux pas contrôler. Mais Seigneur, je veux reposer dans ta promesse que tu prends soin de moi. Comme il est écrit dans Philippiens 4, 6, 7. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos demandes à Dieu, par la prière et la supplication, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos esprits en Jésus-Christ. Seigneur, aujourd'hui, je remets toutes mes anxiétés entre tes mains. Je ne veux pas porter des fardeaux qui ne m'appartiennent pas, mais je confie tout à toi. Que, en te faisant confiance, mon esprit et mon cœur trouvent la paix qui vient de ton Saint-Esprit, et qu'il garde mon âme contre toute agitation. Seigneur, mon désir est d'avoir un cœur serein, même lorsque les circonstances autour de moi semblent s'effondrer. Je sais qu'en toi, je peux trouver la sérénité face aux tribulations. Quand les tempêtes de la vie se lèveront, que je me souvienne des paroles d'Ésaïe 26, 3. Tu garderas dans une paix parfaite celui dont l'esprit est fermement attaché à toi, parce qu'il se confie en toi. Seigneur, fortifie ma confiance en toi, pour que je ne sois pas ébranlé par les difficultés qui pourraient en surgir. Que, même lorsque les situations deviennent difficiles et incertaines, je sache que tu es au contrôle de toutes choses, et que ma paix ne dépend pas de ce qui se passe autour de moi, mais de qui tu es dans ma vie. Père, au-delà de la paix, je prie pour une véritable joie. Dans un monde où la quête du bonheur semble être incessante, je sais que la vraie joie ne peut être trouvée qu'en toi.
Ce n'est pas une joie momentanée, fondée sur les circonstances ou sur des sentiments passagers, mais une joie profonde qui transcende les difficultés de la vie. Seigneur, que ta joie remplisse mon cœur aujourd'hui, que je ressente dans mon âme la joie de savoir que je suis aimé de toi, que peu importe ce qui se passe, tu es ma joie. Comme il est écrit dans Néhémie 8, 10, la joie du Seigneur est notre force. Seigneur, donne-moi cette joie qui vient de toi, une joie qui ne dépend pas de ce que le monde m'offre, mais qui vient de savoir que je suis sauvé, que j'ai un but et que tu prends soin de moi. Seigneur, tu es le Dieu de la joie. Lorsque le découragement essaiera de m'envahir, que je me souvienne que la vraie joie est en toi, dans ta présence. Tu nous as appelés à vivre dans la joie, non une joie superficielle, mais une joie qui vient d'un cœur rempli de gratitude, de la certitude que tu contrôles tout. Même lorsque les difficultés de la vie essaieront de voler ma paix et ma joie, je prie pour la joie du Seigneur pour me fortifier, pour me soutenir, pour me renouveler. Que cette joie germe en moi comme une source d'eau vive, qui ne s'épuise pas, qui n'est pas affectée par les circonstances, mais qui est soutenue par ta grâce. Seigneur, je sais qu'en toi, je peux trouver la paix et la joie que je cherche. Lorsque le monde autour de moi essaie de m'éloigner de toi, tu es mon ancre, ma sécurité. Seigneur, donne-moi la sagesse de rechercher la paix avec tous, de vivre en harmonie avec ceux qui m'entourent, d'être un instrument de ta paix. Que ma vie soit le reflet de ta paix et que partout où j'irai, je puisse porter ta sérénité, ta tranquillité, ta joie. Que je sois un porteur de ta paix, partageant avec le monde le réconfort et l'espoir que nous pouvons trouver uniquement en toi. Seigneur, je te loue parce que, même en temps d'adversité, tu ne nous laisses pas seuls. Tu nous offres la paix qui surpasse toute intelligence. Quand nous ne comprenons pas les raisons de nos luttes, tu nous donnes la sérénité pour faire confiance à ton plan souverain. Seigneur, je prie pour qu'en ce jour, j'ai la force de rester en paix, le courage de vivre avec joie et la foi de continuer à te faire confiance, sachant qu'en toi, mon âme trouvera le repos. Tu me donneras la paix comme un fleuve et la justice comme les vagues de la mer. Ésaïe 48, 18. Que ta paix soit comme un fleuve constant dans ma vie, coulé de l'intérieur vers l'extérieur, atteignant tous les aspects de mon être. Père, je remets mon cœur entre tes mains, te demandant de remplir ma vie de ta paix. Que, en marchant à travers ce jour, je puisse expérimenter ta sérénité, même au milieu des difficultés, et que ma joie soit renouvelée à chaque instant, me rappelant que tu es la raison de ma joie. Que je vive non seulement avec la paix que le monde offre, mais avec la véritable paix, celle que seul toi, Seigneur, peux donner. Seigneur, que je ne dépende pas des circonstances pour trouver ma paix ou ma joie, mais que mon âme soit fermement enracinée en toi, dans ton amour immuable et ta fidélité éternelle. Que je sache toujours qu'en toi, ma paix est sécurisée, et qu'en toi, ma joie est complète. Je prie pour cette paix maintenant, Seigneur, et je crois qu'à mesure que je te cherche, tu me donneras la véritable paix et la joie que mon âme désire tant. Au nom de Jésus, je prie. Amen. Seigneur Dieu, à la fin de ce temps de prière, mon âme se tourne vers toi avec gratitude et une profonde réaffirmation du but que tu as placé dans ma vie. Aujourd'hui, en commençant ce jour, je veux me rappeler encore une fois que ma vie n'est pas la mienne, mais la tienne. Je suis ta création, faite à ton image et à ta ressemblance, et je vis pour ta gloire. Seigneur, je sais que tu m'as appelé à un but éternel, à être une lumière dans ce monde, à accomplir la mission de l'Évangile et à vivre selon les principes de ton royaume. Seigneur, aide-moi à vivre avec la conscience que chaque jour est une occasion de refléter ta gloire et d'accomplir la mission que tu m'as donnée. Quand je regarde le monde autour de moi, je vois une société démunie de vérité, d'amour, de compassion. Et souvent, je vois les gens chercher quelque chose qui semble impossible à atteindre.
Mais je sais qu'en tant que disciple du Christ, je suis appelé à être un phare de lumière dans l'obscurité. Ta parole nous rappelle que nous sommes la lumière du monde, qu'une ville construite sur une montagne ne peut être cachée, que votre lumière brille devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et glorifient votre Père qui est dans les cieux. Matthieu 5, 14 à 16. Seigneur, aide-moi à être cette lumière. Aide-moi à vivre de manière à ce que les autres puissent voir en moi le reflet de ton amour, de ta paix et de ta vérité. Seigneur, bien que je me sente souvent petit, fatigué ou démotivé, je veux me rappeler que ton but pour ma vie est plus grand que tout défi ou difficulté que je pourrais rencontrer. Souvent, nous nous sentons accablés par les circonstances de la vie, et le poids du quotidien nous fait douter de l'importance de nos actions. Mais toi, Seigneur, tu nous enseignes que chaque acte d'obéissance à toi, aussi simple soit-il, a une valeur éternelle. Que ce soit au travail, dans les relations, ou même dans nos moments les plus silencieux, notre mission est de refléter ta lumière et de répandre ta vérité. Comme l'apôtre Paul l'a dit, « Pour moi, vivre c'est Christ et mourir c'est un gain. » Philippiens 1, 21. Seigneur, que ma vie soit vécue pour toi dans tous ses aspects et que je ne perde jamais de vue le but éternel que tu as pour moi. Dans chaque détail de ma journée, dans chaque petit acte de bonté, dans chaque mot de compassion, je sais que j'accomplis la mission qui m'a été donnée. Seigneur, aide-moi à vivre avec cette conscience. Lorsque je me sens fatigué, lorsque je fais face à des défis qui semblent impossibles à surmonter, que je me souvienne que tu es avec moi et que chaque effort en vaut la peine, car il est fait pour ta gloire. Dans tout ce que je fais, Seigneur, je veux que ton nom soit exalté, que ma vie soit un témoignage de ton amour rédempteur. Je sais que la mission de proclamer l'Évangile au monde n'est pas quelque chose qui se limite au travail dans les églises ou dans des espaces religieux. L'Évangile doit être vécu dans notre quotidien, dans nos choix quotidiens, dans nos interactions avec les gens autour de nous. Seigneur, que je sois un reflet du Christ dans tout ce que je fais. Lorsque je parle aux autres, que ma vie soit une expression de ton amour, de ta grâce et de ta miséricorde. Que je ne vive pas seulement pour moi-même, mais pour les autres, cherchant toujours à te pointer du doigt dans tout ce que je fais. Comme le dit ta parole, tout ce que vous faites, faites-le de tout cœur, comme pour le Seigneur et non pour les hommes. Colossiens 3, 23. Que ma vie soit une offrande de louange, Seigneur, et que le monde voie en moi le reflet de ton caractère. Seigneur, ta mission est claire pour ceux qui te suivent. Prêcher l'Évangile, aimer les autres comme tu nous as aimés, rechercher la justice et la paix, et vivre selon ton royaume. Seigneur, que je n'oublie jamais cette mission, que dans chaque situation, je sois un témoin de ton amour. Que même dans les moments difficiles, je puisse refléter ta paix et ta joie, afin que d'autres puissent voir ta puissance transformante dans ma vie et vouloir te connaître. Seigneur, que mon but ne soit pas seulement un objectif lointain, mais une réalité quotidienne, vécue dans chaque action, chaque attitude, chaque mot. En tant que membre de ton corps, je sais que je suis appelé à vivre selon tes buts, peu importe l'âge, le contexte ou les circonstances dans lesquelles je me trouve. À chaque saison de la vie, Seigneur, je sais que ton but pour moi reste ferme et immuable. Même dans les moments de mélancolie ou d'introspection, même dans les périodes d'incertitude ou de deuil, je sais que ton plan continue d'agir et que tant que je vivrai, la mission qui m'a été donnée n'est pas encore terminée. Que je ne perde jamais espoir, Seigneur, mais que, au contraire, je vive avec l'attente que chaque nouveau jour est une nouvelle opportunité de remplir la mission que tu m'as donnée. Et Seigneur, bien que je cherche à vivre selon ton but, je sais que je ne peux pas faire cela sans l'aide de ton Saint-Esprit. Comme Jésus nous l'a dit, mais le Consolateur, le Saint-Esprit, que le Père enverra en mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Jean 14, 26. Seigneur, que ton Saint-Esprit me guide, me renforce
et me soutienne tout au long de cette journée. Qu'il me donne la sagesse, le discernement et le courage de suivre le chemin que tu as préparé pour moi. Qu'il me rappelle constamment mon but en Christ et m'aide à vivre de manière à te glorifier. Seigneur, que ton Saint-Esprit m'inspire à chaque instant pour que je sois fidèle à ta mission, pour que je sois lumière dans le monde et pour apporter ton amour à tous ceux qui croiseront mon chemin. Aujourd'hui, Seigneur, je réaffirme mon engagement à vivre pour ta gloire et accomplir la mission que tu m'as donnée. Je me remets à toi une fois de plus, sachant qu'en dehors de toi, je ne peux rien faire, mais qu'avec toi, je peux tout. Seigneur, renforce ma foi, donne-moi la force d'être ton instrument d'amour et de grâce dans ce monde, et que chaque pas que je fais te glorifie, et que, en tout, ton nom soit exalté. À la fin de cette prière, Seigneur, je supplie par la puissance et la grâce de ton Saint-Esprit, qu'il me conduise dans chaque moment de cette journée, me donne la force de vivre selon ton but et fasse de moi un reflet de ton amour. Saint-Esprit, guide-moi, renforce-moi et remplis-moi de ta sagesse et de ta paix, pour que, en vivant ce jour, je puisse accomplir fidèlement la mission que tu m'as donnée. Au nom de Jésus, je prie. Amen.